Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Bugünki yayınımız Poloniyada yaşağan qırımtatarlarğa bağışlanacaq. Poloniyağa qırımtatarlar daa on dördünci asırda keldiler. Bu künlerde Poloniyada qırımtatar cemiyeti ale daa yaşay ve o büyük. Olar aqqında biz Dünya qırımtatar kongress azasından soraştıracamız. Studiyamızda Nedim Üseinov Poloniyadan bağda. Selâm aleyküm, Nedim bey. Birinciden nasılsıñız? Aleyküm selâm, yahşım. Hayırlı aqşamlar sizge, er kesge. Sağ oluñız. Soraycağım, siz kendiñiz nasıl etip Poloniyağa barıp çıqtıñız? Meraq etem şimdi bu meselede. Men daa 20 yılı evel qırımtatar mektepleriniñ eñ ilk, eñ birinci mezunları, mezunlarından biri olıp, olaraq 2001 senesi nasıldır bir stipendiya qazanıp, Poloniyağa oqumağa universitetke kirdim. Ve öyle de etip, universitetni bitirip, soñ aspiranturağa kirip oqup ve mında işte hızmet, çalışıp başladım. Çalışqanım da, çalışqan yerlerim ve yapqan işlerim de işte daima Qırımnen ve Ukrainanen bağlı edi. Onıñ içün men Böyle bir tüşüncege, böyle bir fikirge keldim ki, eger Poloniyada mında o zaman 2001-nci, beşinci, altıncı seneleri Ukrainadan kelgen bizim vatandaşlarımız, gençlerimiz daa o qadar çoq degil edi. Demek, eger menim. Yani 2000 dediz, a, 2000 senesi, doğrumı? Eki biñlerde, men universitetni endi bitirgen soñ, 2006-ncı, yedinci senelerde, işte, universitetni bitirgen soñ, men endi ne yapacağımnı dep fikir etken edim. Böyle bir soñ, işte, neticege keldim ki, eger men kibi gençlerimiz çoq olmağan soñ endi Polşada, Poloniyada, Biz, men kibi gençlerimiz anda kerekli olğanına sebepten men işte daa qalmağa, daa qalmağa bir böyle bir qararğa keldim. Ve ebet çalışıp, işlep, daima Ukraina ve qırımtatar halqınen bağlı şeyler yapıp, halqımıznıñ işte milliy em areketini, em de Bizim medeniyetimizni mında tanıtmaq içün böyle bir areket etip, tırışıp, menimce, halqımız faydalandı budan. Ümüt etemiz. Yani şimdi qırımtatar cemiyeti ne qadarğa büyük, siz aytıp olasıñızmı tahmin etip, Poloniyada hususan? Mında böyle bir sual ki, çünki eger biz yerli Poloniya tatarlarını da qırımtatarlar dep saysaq, olar ebet, olarnıñ qırımtatar tamırları bar, amma birinci Poloniya tatarları daa on dörtünci asırda mında Poloniyağa ya da Litvaniyağa kelip yaşamağa başladılar ve ebette şu vaqıt devamında Asırlar boyunca, asırlar boyu olar öz tillerini, eñ esas bu tillerim, tilimizni biraz unuttılar. Şimdi onı yañıdan yaratmağa tırışalar ve bu, işte, yerde biz, Qırım, yañı endi nesiller, yañı qırımtatar, Qırımdan kelgen qırımtatarlar, olarğa yardım etemiz. Em yañıdan adetlerimizni tiklemege, em de tillerimizni yaratmağa, oyunlarımıznı, kuhnâmıznı, işte, yemeklerimizni olarğa kösterip ögretmege. Ene şimdi bellimi, nasıl şeyler, şeerlerde yaşaylar qırımtatarlar? Bilem, çoq Varşavada bar. Ebet, Qırım da, Qırımğa endi mına Ukrainanıñ serbestliginden soñ kelgen qırımtatarlarnı eger saysaq, sayıları o qadar çoq degil, ebet, aytmağa kerek ki, bu, işte, bekim yüzden de azmız, amma bu raqamğa yaqın, men bellesem, bütün Poloniyada bizim arqandaşlarımız yaşağan yerler, olar anda kiçkene bir cemiyetçikler, toplumlar quralar. Men bilgenime köre, misal içün, Gdanskte yaşağan, anda yalı boyu, deñiz yalı boyusında yaşağan, işte, qırımtatar bir qorantası bar, olar anda endi kiçkene bir restoran açtılar. Ve. Yerli cemiyetke bizim yemeklerimizni işte köstereler ve sıylaylar. Adamlar andakiler pek begeneler, restoran, restoranları ise pek populâr. Demek soñ, ebisi, ebet, çoqusı Varşavada yaşay, bular da endi çoqusı studentlerdir, çünki 2001, on dörtünci seneden soñ, Qırım işğali başlağan soñ, başlağandan soñ çoqusı qırımtatar gençlerimiz endi işte Poloniya, Lehistan aqqında eşittiler birinci kere ve işte bu Lehistan, Poloniya ükümeti Ukrainada özüni yahşı taraftan köstermege tırışıp, reklama etken edi, keliñiz bizge universitetlerge kirip oquñız dep. Bizim gençlerimiz de bunı körip, buña inanıp, Poloniyağa kelip başladılar, çünki mında em de oqumağa universitetlerde, Bu mevzuğa mümkün olsa biraz keçiraq biz da qaytarıq. Şimdi pek meraqlı, amma bundan ögüne bir-birinen diger şeerlerde yaşağan qırımtatarlar bir-birinen nasıl bağ quralar ve aslında özüni tanıtmaq içün nasıl faaliyet becereler? Men bilem ki, siz çoq böyle bir merasimler Poloniyada keçirdiñiz, Krakov şeerinde, Varşavada. Biraz tafsilâtlıca bu aqta da bizge tarif etip olasıñızmı? Evet, birinciden, er yañı kelgen genç ya da qorantanı biz olarnıñ aqqında ögrenmege tırışamız, haberimiz olğan soñ olarnen bağğa çıqmağa da areket etemiz. Eñ esası bu, ebet, informatsion bir informatsiyanen bağlı, işte, yardım kerek olsa, bu yardımnı bermege tırışamız. Universitetlerge kirmege de yardım etmege, eger imkânımızğa köre, imkân olsa, mında da biz qol tutmağa tırışamız. Areket, areket, ve soñ, ebet, bağda qalıp, biz mında Varşavada, merkezde aytqanım, aytsam olur, Çeşit türlü işte merasimlernen bağlı initsiativalarnen çıqamız ve bu merasimler em Varşavada, em de diger şeerlerde ya da tekrarlana, ya da işte oşağan merasimler teşkil oluna. Episi merasimler ya da çoqusı, ebet, işte umumiy qırımtatar ya da bayramlarınen, ya da başqa bir tarihiy vaqialarnen bağlıdır. Siyasiy harakterleri de bar, medeniy işte taraftan mında öz barlığımıznı, biz olğanımıznı köstermek içün de tırışamız. Çünki bizim medeniyetimiz em de em de zengin, em de pek güzel ve lehler, Poloniyada yaşağan adamlar içün o meraqlı. Bundan ögüne talebeler tasil, tasil aqqında laf yürsetmege başlağan ediñiz. Yani Poloniyada qırımtatarlar içün oqumağa ne içün güzeldir ve ne içün kereklidir sizce ve aslında kereklimi? Eñ esası bu, işte, vzâtka degen şey mında yoqtır. Bundan başlamağa kerek. Yolsuzluq. Ebet. Ebet. Men daa Qırımda genç olaraq oquğanda, universitetlerge kirecek olğanda, men böyle bir problemanen rast keldim, yazıq olsun ki. Mında bu problema, işte, yoqtır. Ekinciden, bu Avropa diplomı, Avropa Birliginiñ diplomı, bu biraz indi farqlıca, Ukraina diplomlarına da baqqanda. Em de daa çoq iş qapılarını, yañı işlerge ya da prestij işlerge daa çoq qapılarını aça bile. Bu eki argument, menimce, pek müim ve pek, işte, emiyetlidir. Başqalardan daa Avropağa çıqıp, çeşit ükümetlerde tasil qazanmaq, bu, bilesizmi, gençlerde öz mustaqilliklerini da mına bile qura ve pekinleştire. Menim içün, misal, men 2001 senesi, işte, Qırımdan çıqıp ketken soñ, mında oqumağa başlağanda, bu menim içün bu mustaqillik, bu eñ müim mektep edi. Yani, şimdi tahmin etip olasıñızmı, kerçek raqamlarnı soramayım şimdi, amma tahmin etsek, ne qadar şimdi Qırımdan qırımtatar talebeleri Poloniyada oquy? Bu sayılarnı, bilesizmi, pek mürekkep sizge bilmege, çünki biz statistikalarğa da baqqanda, ükümetke de, Polşa ükümetine çevirilgende, olarğa muracaat etkende biz sorayıq ki, olar aytalar, biz sizge umumen Ukraina vatandaşları aqqında böyle bir malümat bere bilemiz, lâkin qırımtatarlar, Qırımdan kelgen vatandaşlarımız, olar da Ukraina vatandaşları olğan soñ, olarnı. leh ükümeti ayırmay, bilesizmi, başqa ukraintslerden. Onıñ içün bizge bu pek mürekkep ve ağırdır şimdi sizge, bilesizmi, raqamlarnı bermege. Menimce, menimce, biz şimdi 30, 20, 30 umumen genç aqqında laf alıp bara bilemiz. Meraqlı kerçekten de. Amma eger umumen alsaq, Poloniya devleti aqqında laf yürsetsek, Poloniya qırımtatarlarğa qarşı, yani qırımtatarlar içün ve qırımtatarlarnen bağlı nasıl areketler yapa, körünemi asıl sizce? Elbet körüne, birinciden bu siyasiy işte taraftan bizni, bizge qol tuta Poloniya, em de Poloniya ükümeti, em de cemiyeti, Poloniyanıñ halqı qırımtatarlarğa olarnıñ munasebetleri pek yahşı, pek pozitiv. Çünki olarnıñ aytqanım kibi, evel aytqanlarım kibi, olarnıñ öz tatar, öz tatarları bar mında. İşte daa evelden kelgen soyları ve bu evelden kelgen soyları tarihiy taraftan da pek yahşı bir pozitiv taraftan tarihlerinde yazılmış öz adlarını. Yahşı bir işte misal içün savaşlarda iştirak etip ve Poloniyanıñ mustaqilligi içün küreşken ediler ve onıñ içün mında namları yüksek. Başqa işte Eger taraftan baqsaq, Poloniya bizni, bizim halqımıznıñ milliy areketini tanıy ve oña da yardım ete ve oña qol tuta. Eñ esası, menim içün, misal, bu, elbette, universitetlerde bedava oqumaq içün, gençler içün bedava yerler ayırıla. Bu Gdansk universitetine şimdi qaytayıq daa bir kere, ingliz filologiyasında er sene, misal içün, 20 bedava yer ayırıla edi. Men şimdi bilmeyim, bu sene yapılacaqmı, yoqmı, amma evel, eveldeki işte vaqıtlarda, evelki senelerde olar bu 20 yerni qırımtatar gençleri içün sadece ayırğan ediler ve men özüm bilem, biz yardım etken edik, mında gençlerimiz kelip oqup bitirip de Qırımğa ve eñ esas, birinciden, elbette, Kiyevge, Ukrainağa qaytıp anda hızmetlerini devam eteler. Ekinciden, bu, biz mında eger aktsiyalarımıznı teşkil etsemiz, olsun siyasiy aktsiyalarımız, protestolarımız, olsun medeniy bir vaqialarımıznı teşkil etkende, em ükümet qol tutmağa tırışa, ebet, bu biraz mürekkepçe bir mevzudır, çünki para o daima yetmey, lâkin dostlarımız, lehler, polâklar bizge de qol tutmağa azırlar. Eger kelip volontörlıq yapmağa kerek olsa, olar azırlar ve bizge yardım eteler. Eger bizim aqqımızna da, bizim işimiz aqqında başqa tillerde, başqa yerlerde işte ikâye etmege kerek olsa, olar mında da yardım eteler ve bizge daima qollarını uzatıp, siz bizim dostlarımız ve biz siznen daima qalacamız, biz siznen daima olacamız, dep bizge aytalar. Tarih aqqında laf yürsetmege başlağan ediñiz siz. Kerçekten de şimdi meraqlı, yani bilemiz ki, Poloniyanıñ çetinde, Poloniyanıñ sıñırını, sıñırıñ yanında Kruşinânı degen bir köy bar. Anda ise, ğaliba, bilgenime köre, eki qırımtatar horandası yaşay şimdi. Olarnen bir de bir bağ barmı sizde? Olarnen bizim işte böyle canlı bağımız, ebet, şimdi yoqtır, çünki, amma biz olarnıñ durumı aqqında pek yahşı bilemiz, çünki daa kelgen, olar mında kelgende, böyle olar ve olarğa oşağan diger qorantalar 2014-nci senede ya da on dörtten soñ kelgen ve mında Poloniya ükümetine muracaat etken soyları Olar mında bizge işte bejens, bejenets statuslarını bermek içün talap etken ediler, amma o statuslarını qazanmadılar, çünki Poloniya ükümeti dey ki, Ukraina şimdi işte savaş durumında degil, Ukrainada savaş yoqtır, Ukrainada öyle bir rayonları ya da regionları bar ki, anda savaş yoqtır, anda cenk yoqtır. Demek, o Ukraina siziñ Siz onıñ vatandaşları olğan soñ, barıp oña başta muracaat etiñiz, o sizge yardım etsin dep, çoqsularına işte red ettiler, etti bu ükümet ve bazı qorantalar qaytmağa mecbur ediler. Amma bazıları yerli tatarlarnen, yerli tatar cemiyetlerinen tanış olıp, olarnen anda işte başta şu tatarlar olarğa yardım etken ediler, öz evlerine qabul etip, olarğa ya da material, ya da başqa bir işte yardım berip, soñ ise olar anda integratsiyon, integratsiya yapıp, yaşamağa başladılar. Qorantalarınen bütün kelip qalıp, anda em de işte çeşit türlü aktsiyalarğa qoşulalar, em de olarnıñ anda yerli akimiye, cemiyetniñ yaşayışlarına qoşulıp, bayramlar olsa, onı olarnı küteler ve olarnıñ anda olğanı pek yahşı. Eñ az, eñ azı menim, menimce, bir taraftandır. Olğanları yahşı. Çünki olar anda qırımtatarlar olıp, qırımtatarlar olaraq bizim adetlerimizni ve medeniyetimiz ile şu yerli tatarlarnı tanış eteler. Olarğa aytalar, baqıñız, biz biraz digerce oynaymız, bizim oyunlarımız mına böyle. Bizim yemeklerimiz de biraz işte farqlıca. Eger siz doğru qırımtatarca yemeklerni pişirmege ögrenmege isteseñiz, biz sizge köstere bilemiz. Olsun pilâv, olsun çiberek, olsun diger populâr yemeklerimiz. Ve soñ, ebet, tillerni de, tilimizni de olarğa ögreteler. Yavaş-yavaş, ebet, bu belkim de yüksek seviyede turğan til olmasın, olmasa da, amma öz ara qonuşmağa yeterlik şekilde bir til. Demek, biz endi Kruşinânı ya da Bahaniki köyçiklerge, köyçiklerge barğanda, bir qaç yıldan soñ men eminim ki, yerli tatarlar biznen endi qırımtatarca da laf etmege, inşallah, başlaycaqlar. Pek güzel, pek meraqlı, kerçek aytqanda. Men, şahsen men ister edim körmege aynı bu köylerni. Amma yazıq ki, endi vaqtımız soñuna kele, men siznen sağlıqlaşmağa mecburım. Çoq sağ oluñız, bizge qoşulğanıñız içün. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Nedim Üseinov, Qırımtatar Dünya Kongressiniñ azası Skype ile bağlandı. Men ise siznen sağlıqlaşam, Nedim bey, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Ve sizlernen de, sayğılı seyirciler, men sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.